Kamu melakukan penganiayaan terhadap Adi Saputra ini? Oh. Ngejek. Oh? Ngejek. Karena itu dia masalah. Jadi itu. Ustaz, Ustaz, itu. Sekarang mana? Pak, itu ya. Berapa kali kau nujah? Sekali. Di bagian apa? Dengan apa kau nujah? Lading. Lading, lading kau dari rumah, macam mana? Mau dari rumahnya, lading itu. Apa setahu kau yang kau dialami dia? Dak tahu. Dak tahu, sudah nujah langsung pergi. Iya, langsung belari. Kau tahu dia meninggal di mana? Untuk kabarnya ini di rumah sakit. Rumah sakit. Manggarai khususnya, ya? Sebelumnya ada ribut ke tu? Tadi sebelumnya memang ada pernah kapak sekali kan? Oh, sebelumnya memang pernah kau kapak sekali. Sebelum kejadian ini, ya? Ya, dia nak nujah aku kan. Dia nak nujah kau. Nah, datang nak damai kan kemarin tu. Nah, dia terus? Galak damai, dia galak damai kan. Dia kalau dak katik 20 juta balik nak bayar je. Tidak nak damai. Tidak damai kalau masalah itu ya. Timbul kemarin kau ketemu bapaknyo. Yo, digiring oleh bapaknyo. Digiringnyo ke masjid, aku digiringnyo. Sampai-sampai nunjuk aku dia kan. Tunggu kau aja. Terus? Tunggu. Dia keluar lagi bapaknya tu kan. Nah, itu naik motor. Ya, aku dak tahu kemana bapak. Aku belari singitan. Singitan aku tu. Ketemulah dengan anaknyo. Laju bae, nah, ini dia je anaknyo dalam hati tadi kan. Laju bae dak lagi ngomong, aku langsung nyapu kan. Oh, langsung tujah bae. Kita ada dendam sama dia awalnya, Kak? Apa tidak, Kak? Katik. Katik, eh. Kita sekarang ni, apa, kita kan dikatakannya ustaz, kan? Nah, kita pernah nakal juga, apa tidak kita? Iya. Dulu. Sekarang sudah ini, tidak lagi, ya. Hijrah, iya. Jadi ke masjid terus, ya. Nah, perkara dengan yang korban ini mak mano awalnya, Kak? Awalnya, ya, pertama sekali aku itu kan dari pagi dia ngejek aku, "Ustaz, nah goreng." Kapan itu, Kak? Itu dak tahu aku, lah lupa lah. Lah lupa lah, bulan yang lalu ada. Nah, dari situlah dia tu kan malamnya lanjut lagi ngolak aku. Oh. Iya. "Nah, Ustaz," ni, nunjuk kunci motor kan. "Nah, Ustaz, kunci motor barang." Bukan kunci motor aku. Oh. Jadi aku omongi je aku, "Ngapo kau ni, Dit?" aku. "Apa dia salah aku?" je kan. Oh. Aku dak ngomong sama kau, langsung dia be ni nak, itu ibaratnya muka seretan ngambil lading cak nak nujah itu kan. Yang ngeretak kamu, ya? Iya. Ah, terus? Udah tu aku balik. Oh. Balik ngambil pedang aku. Oh. Aku kapak tangannyo kan. Itu 2 bulan yang lalu, ya? Heeh. Ah, terus dari situ? Kan nak damai kan. Itu dak galak nak damai dia tu. Kalau dak katik duit 20 juta. Dia lalu dia nak ngelapor. Ngelapor ke Sekta Kertapati dia ada kasus. Nak ngelapor di Tabes ini dia ada tiga kasus. Dia lalu ngelapor ke Polda dia. Dak terima wongnyo, dak katik saksi jugo kan. Dak terima wong di Polda, ya? Iyo, jadi aku ni kan balik itu kan cak santai nian kan. Azan di masjid, ya kan. Sudah azan, sudah sholat, cak santai nian, cak dak katik doso lagi aku tu kan. Iya, iya. Nah, sudah tu bapaknya tu yang mungkin ada dendam kan. Dendam sama kamu gara-gara ngapak tadi, ya? Gara-gara ngapak cak dak katik penyelesaian itu kan. Ya, aku juga dak katik dana, Pak, untuk nak ibaratnya nak damai segitu banyak tu kan. Kita sama dia deketan rumahnya, Kak? Deket, dak perlu jauh lah. Selang berapa rumah? Kira-kira 10 rumah lah. 10 rumah. Nah, semalam yang kejadian ini mak mano ceritanya? Kejadian semalam ni aku ni nak sholat kan. Sholat apa itu? Maghrib. Nah, itu kan masjid bunyi maghrib kan. Nah, jadi aku ni nak pergi ke masjid. Iya, iya. Pergi ke masjid, bapaknya ni ngiringi aku ke masjid. Bingsal aku ni kan. Melok dari belakang? Iyo, aku dari seberang sebelah sini, dia seberang sana kan. Oh, diintain terus aku kan. Nah, balik bapaknya ni. Jalan aku arah nak ngindari balak tadi, ai, balik be aja aku kan. Iya, habis sholat tadi? Belum, belum sholat itu. Belum maghrib. Ya, terus? Nah, nak balik tu, tetap dia ni nak ngiringi aku. Oh. Ya lah, aku belari, seberang sebelah lorong keluarga tu kan. Iya, iya. Lari ke sana nak besingitan maksud aku. Oh. Ketemu anaknyo. Oh. Dalam hati ni ibaratnyo ngapo bapaknyo laju cak dak katik penyelesaian. Nah, ni dio anaknyo nak kepalangan dio kan, gitu kan. Dak katik rencana nak mak mano. Itu parang, parang apa kamu bawa tu? Lading. Lading. Bawa dari rumah memang, habis sholat itu balik ke rumah? Memang ku bawa nian, Pak. Memang ku bawa nian. Daripada kamu, maksud kamu didului wong, Mak? Iya, olehnyo kan wong tu lah sudah ngintai ke aku nian, dan berapa hari itu kan memang lah sudah ngintai ke aku nian. Kita sudah berkeluarga kita? Sudah. Sudah. Lah sudah cerai tapi. Anak berapa kita? Anak sikok. Yo. Tengok. Jadi, tiga dari satu itu dari mana korban meninggal dunia. Kejadian di keluarga di Kertapati. Untuk motif? Motifnya? Motifnya, ini sudah perselisihan antara korban dan tersangka, karena memang sudah memiliki dendam sebelum itu. Sehingga pas kemarin ada keributan, terjadilah penusukan oleh tersangka terhadap korban, korban meninggal dunia. Yang sering dibully itu benar, Bu? Ya, jadi karena tersangka sering dibully oleh korban, maka terjadilah selisih paham dan keributan. Korban dengan pelaku ini masih keluarga ya? Antara korban dengan pelaku masih tetangga.